Hi guys, etia moi bisna ta ase. Aji bishi morning ase etia. Moi laga sopana ekta kobo. Etu tu alag nohoi. Biren aro Mon etia khili kena thaka toh khotom hua nai. So if you do wanna like and share and subscribe to our channel here at Sportscast, we wanna get to 200,000 subscribers by the end of this tournament. Of course, with your help, we can do that far more in a position. If you do wanna support us on our Instagram handle, Sportscast. To yate moi la sopana te dikhai dia moi ekta koi dibo. Sob manu khan para toh kun para jitibo, kun para jitibo koi kena ase. To manu khan toh sopana te eneka dikhi ase de, kobole toh doubt ase. Kile hoile sopana toh hosa bi nohobo pare, nohoile hobo pare koi kena. Hoile bi moi toh doubt nai, kile hoile Tuensang te khila piche te picture dikhi se. To yate Mon alag alag nohoi, Mon khilibo koa time te moi ke sopana te iman goal di kena jitibo, iman goal di kena jitibo koi kena moi ke eneka dikhai dise. Etu tu hosa ke direct direct eneka olai thake. Oh, it's a goal! Someone has scored, and I'm not sure who. It's Mon District. Mon have taken the lead against Peren. Oh my word! Moi manu khan ke bi koise eneka dikhise de koa toh hosa ke etu toh hosa hosa hoi thake. Etu para aji bi moi ke dikhai dia moi eneka ekbar koi dibo, aji khilibo, aji khilibo, khila toh aji ja kali khila etu minute kiman bachi kena ase etu khilibo. Etu khilibo koi kena moi ke lamba hoi kena boga hoi kena ekjon manu ahise de moi laga back side te ahi kena moi ke koise, Peren aro Mon khilibole ase, to kun para jitibo apni janise na nai koise. Moi koise, najane koise. To apni moi ke ekbar koi dibi na, moi ena koise de. Ena koa time te moi ke sopana te eneka koi dise. Acha, apni kun para jitibo koi na confuse na khaibi. Mon team hobi, aro Peren la team hobi, tai khan team para extra goal kun para dibo, etu khan para jitibo, eneka koise de. Etu hosa na misa ase, moi khan etu aji dikhibo. Kiman jun para sai kena ase, subscribe kuri dibi aro like kuri dibi. Thank you for watching.